Natunchot mun ding hoilai ham ti thupi ana lut utin, Bible chang simdoh diuvin, John bung 3, chang 36 hi nisimkhom diuvin deisah uvin ahi. John bung 3, chang 36. Chapa tahsan chun tonsot hinkemlou anei ahitai. Chapa thu ngailou vang chun hinna mulou ding, Pathen lunghan achunga umjo ding bou ahi, ati. Kipa umin Pathen thu Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen. Natunchot mun ding hoilai ham? Damun meidil umin, vangam umin, vannoi umin. Hiche hin tuni jingkah in damun meidil a thil kidang sagi ho, the seven wonders of hellfire. Vangam a thil kidang sagi ho, seven wonders of heaven. Chule vannoi a thil kidang sagi ho, the seven wonders of the world. Chengse hi lepkah leu hen, tonsot mun ding chu kichehchan a kigeldoh thei nom inte ti ahi. Masapen in meidil a thil kidang sagi ho seutin, meidil, vangam, chule vannoi hin. Amasapen in damun meidil kiti hi mei kidil umna mun ahi. It's a lake of fire. Mei kidil umna ahi. Damun meidil kiti hi mihemte dinga ana kisem ahipon. Hiche hi Satan le anungjui ho dinga ana kisem ahin. Hebrew mite chun Sheol atiuvin, chu lhankhuh tina a kimang ahin. Greek mite chun Hades ahilou jongle Gehenna tia aman u ahin. Revelation bung 20, chang 14, 15 chun hitin akisun in ahi. Chuin thina le mithi gam chu meidil sunga chun alelut tauve. Hiche meidil chu thi nina ahi. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh louse chu meidil a chun alelut tauvin ahi. Hiche damun meidil a kilelut ho hi michonse ho, michonphalou ho ahiuvin, achung uva hi Pathen in thu atan ahi. Matthew bung 25 chang 41 a chun, chuteng le aman aveilama um ho jah a chu, Vo gaosap chang ho, kakoma konin chemang un, Diabol le atilte dinga kikoi meilhum sunga lut tauvin ati. Hiche lai damun meidil hi thoh thoh a thoh them ding hilou ahi. Tulai in eiho hin dap thoh ji jong iheuvin, sat thoh ji jong iheuvin, ahilou jongle gilkel dangchah jong hi ithoh thoh phat le angaina dan in umin. Damun meidil a mei kiti hiche hi thoh thoh a thip jep jep ding ti hi umlou ahi. Kum ijat ham khat ithoh vanga apet tah a kithoh pa toh kibang bang jeng ding ahi. Leiset a hin mei aumin, hiche mei ho hi mi asukha thei in, eiho in sukha teng uva la hospital icheuvin, 3% burn, 10%, 70% ti hin huhdoh thei chan ihuhdoh uvin ahi. An hon pet ham, hoilam khat a meisi ham khat, pi ham khat eikah uva jongle, eihon lou ikinu uvin, aloe vera ham apet pet na dinga, ahilou le chom chom ho chu ibol uvin ahi. Hiti ho jouse jeh hin ivou u jong athah in hung kithah semin, ahung umdoh thei in ahi. Amavang damun meidil a meikong hi imacha adamsah ding umlou ahi. Tui jong umpon tin, chule lou lai jong umpon tin, kijenna ding hospital jong umlou ding, hiche lai chu akidanna ahi. Mei hija adil a um. Hiche lai muna hi hinna lekhabu a min kisun lou jouse kilelut ding ahiuva ahi. Hebrai bung 10 chang 31 chun, Pathen hinkho a chu kichat umtah ahi, ati ahi. Hiche ivetsah chun damun meidil a um ho hi Pathen lunghanna chu a kingaidam nam talou, Pathen in adalhah mun chu hung hi ahi. Anina chun damun meidil a khohetna um ding ahi. It's a place of consciousness. Mihemten lunggel anei diu khohet diu ahi. Luke bung 16 chang 23, 26 chan a chun ivetna le hin, mihaopa le Lazar thuchim akimun. Hilai hi ivetna le hin, mihaopa hi Abraham koma chun ataovin ahi. Kapa Abraham, neilungset in, Lazar chu akhut jungmu tuiya dehkot henlang, kalei dehdap dingin hinsol in, ijeh inem itile, keima hi komun a gimthuh in kaume, torments, gimthuh in kaume ati. Kho ahet ahi. Hijeh chun Abraham in jong, kachapa nangin nahin lai chun thilpha namun, hiche bang chun Lazarus hin thilphalou amun. Hichu geldoh in, geldoh in, khohetna nei ahin. Tuvanga ama hi koma lungmong tah a um a, nangma gimthoh a um nahitai, ati ahi. Hichun avetsah chu damun meidil a um ho hin khohetna anei u ahi. Mei in eikap phat le, achom lou kah in kithi tantin, kho kihe taponte, unconscious kihinte, tina chu umlou hel ahi. Mihemte, chonse ho, damun meidil alut phat le, kichehsahna, vannoi leiset a thil kibol ho jong alungthim uva um ding, apet a thil umdan ho, akimvel uva thil um ho jouse jong hi, abonchauva ahet diu ahi ti hi kimu ahi. Athumna chun damun meidil chu apumpia muthim hiding ahi. It's a place of total darkness. Abona muthim hiding ahi. Matthew bung 8 chang 12 chun, amavang gamsung chate polam muthim lah a kipaidoh ding ahiuve. Matthew 22 verse 13 achun mopui golvah thudol a, mopui golvah nia von neilou pa koma kisei chu, chupan in lengpan asot tol le jah a, akhut akeng kan un lang polam muthim lah a paidoh uvin ati ahi. Damun meidil a loi le golte kimu lou ding ahi. Ajeh chu muthim ding ahi. Athim dan nan chu tua vannoi leiset a muthim iti sang uva hi thim jo ding ahi. Park a chena phat um pontin, sopite toh kimu theina phat jong um pontin, itahsa le itahsa jong ikeng jong kimu theilou ding, ikhut jong kimu theilou liu, hitabang liu a hi muthim ding ahi. Damun meidil apumpia hi meiko hiding, akouna bana chu thim kit ding ahi. Ahile chulai a seinom chu damun meidil a hi apum changkei a vom ding, apum changkei a kimuto theilou ding ahi. Hichun avetsah chu damun meidil a hi ana che masa, ache nukha koimacha kimuto lou ding tina ahi. Complete ahilouleh total darkness hiding ahi. Alina chun damun meidil chu kah le hagelna mun hiding ahi. It's a place where there will be weeping and gnashing of teeth, ati ahi. Chule aman, keiman nangho hoilama kon nahiu kahepoi, kakoma konin chemang un, nangho chonset bolte ho, ati ding ahi. Abraham, Isaac, Jacob chule themgao ho jouse Pathen gama aum u namu tengule, hikoma chu kana le hagelna um ding ahi. Vannoi leiset a thil ging lah hin agin ingainom lou jong dimset ahi. Amavang mihem tamtah lungthima thil gin kideilou hi kana o chang ahi. Vengsung khosunga imut lan kah ham, lungmong a impet hama, hoilam khat a mi ahung kah le kingai ahi, ipi ti ham tia kingai ahi. Mi pilhing kah ahile gimnei khat um tai kiti, chapang kah le adamlou ham khat chu hi ahi. Hitabang chun insung dunga jong chapang ho akah le lhepi tete ding igot u ahi. Ajeh chu kana o cheng toh hin hinkho hi kimang nomlou ahi. Tun gel leu hen, meidil a meiko diu jeju ding ahi, muthim lhangkhal um kit ding, muthim kit ding. Natna jouse thoh ding, ikimvel a mi pilhing ho kap lutlut ding, chapang ho kap lutlut ding, akah dan jong chu ol ol jong hilou ding, pen a ta pen ding, ha kap a kap ding. Hiche lai mun chu damun meidil adinmun chu hung hi ahi. Pastor John Hagee in athuseina kangai in ahile, hitin asei in ahi. America gam a khopi khat ahin, gasoline ti dam, thaopu gari khat hi alhai in ahile, hiche bus khat toh kitatto tan, bus hi akitahto phat lhonin athao chu apoh jah in, bus sunga um ho hi thao pohkeh jeh a meiko chun abonchauvin akatai tin, bus jong chu akou tan ahile, akoma ho chun aveuvin ahile, bus sunga ho chu asunga chun apeng uve tin, mei hatah a kou chun window ho chun akhut ahin thildoh uvin, asunga tou ho chun, "Help, help, help! Nei kithopin, nei kithopin," tin kap kitin akap uve tin. Amaho chu hung jong hung potdoh theilou, mei in akap uva, gal a kona mu ho mi khat chu apet tan athi e, ati. Hitabanga mei in akah hing lai changseh a, "Nei kithopi uve, nei kithopi uvin," tia mei in chutabanga akah pa chu ana mu kha lou ahi chun, gimnei asa behseh in apet tan athi tai, kiti ahi. Hiche tilouvin midang mi thum jong apet tan, la chun ading lai chang uvin alhu uvin hospital a apu uve, kiti ahi. Hiche tabang chu hiding ahi. Damun meidil a chu othong jeju a kisam ding ahin, thinglhanga kium laiyin, abang tengle thang ven a kichen, komhom lah a kichen, athim lellun in athim lang chu kikicha khop set ahi. Tu jong jan ahung hiten ikicha u ahi. Ahile chulai lah a chu kana um ding, ahilou jongle hagelna um ding kiti hi, hagelna ti pa hi iha hi goi ding tina ahi. Tao poh lah lah kigoi, huphul jeh, lunghan jeh a, abang hi damun meidil a Pathen agaosap nalai diu atiu ahi. Pathen chunga ataitom a lunghang ipi dinga nei ti bol ham ta, alunghang jong um inte tiu ahi. Amuna hi lunghang diu, aha gil diu, aha hi agoi diu tina ahi. Hichun avetsah chu damun meidil hi hagilna kana mun ahi. Hiche lai chu o thong jeju a koima jong kimuto lou hela kana mun, hagilna mun hiding ahi. Angana chun damun meidil chu lungthi theilou umna mun ahi. It's a place where the worm does not die. Hilai a chu lungthi theilou. Mark bung 9 chang 48 chun, damun chu alung la thimo, amei la mitmo ahi, ati ahi. Alung la thimo, amei la mitmo ti hi, amei chu kou kou jeng ding, damun meidil a lung um ding ti bang chu gel hahsa tah khat hi ahi. Ahivangin, Jasmine Fox Skelly in asei dungjuiyin, volcano ho, leiset hung pohkeh a sunglanga asa ho, mei al ham, ahilou jong leivui ham, ipi ipi hung doh lah a khun, hoitah a vet uva le khun, ganhing, worm, lung um e tiu ahi. Hiche lung ho khun, hiche volcano ho khu aneh uve, ati e. Hichun avetsah chu damun meidil a chu lung chu mei hi a ahivanga, alung chu mei a chu kivah kit ding tina ahi. Damun meidil a hi lung um ding, mei um ding, mihemte akah ding ahin, sa igo uva le heuvin, anamsen, ahilou jongle athao ponin, jat chom chom umin, hiti ho jouse tabanga khu, atonsotna mihem tamtah kigo ding ti chu vom ding, kigo vam ding, ui ding, namse ding, chu lung aneh ding, alung jong thilou ding, amei jong mitlou ding tina ahi. Hichu gimneitah ahi. Chuin thikhol khol a ama agenthei thei a kibol athoh lel in ti hi Luke bung 16 chang 23 in asin. Agenthei thei a kibol hi torments ati hin, plural ahin. Hichun avetsah chu damun meidil a hi gentheina hi khat bou hilou hin, tama tama hi simseng lou gentheina um ahi ti chu akimun ahi. Agupna hin damun meidil chu mi tamtah taona mun hiding ahi. It's a place where people offer prayers. Luke bung 16 chang 24 chun, Kapa Abraham, neilungset in, Lazarus chu akhut jungmuh tuiya dikot henlang, kalei didap dingin hinsol in. Ijeh inem itile, keima hiche meikonga gimthoh in kaume. 27. Hichun aman, kataove, Hepa, sopi pasal nga kanei in ahi, ati ahi. Hilai muna chu mihaopa chu taona aman ahi. Neihethem in, tui hin choisah in, ahilou jongle kasopi pasal ho dingin huhhingna camp gabolpeh in, ti ahi. Tuni nikho jong damun meidil a um ho kive henlang hile, kap kap uva tao tao diu ahi. Eiho jong eitaopi pi mai thei u ahin, na asah jeh vang tao tao jeng diu ahin, eiho jong Pathen tahsan lou hiuva le, hiche lai atao ho lah hi igajao kha diu ahi. Ithi jou tengle, hilai muna chu taona manga eiho jong ipan diu ahi. Amavang hikom muna taona chu Pathen in sang tapon tin, akanat nom lou ding, atonsotna taona kimanga kisang lou mun hung hiding ahi. Asagina le achaina chun, damun meidil chu Pathen toh tonsotna kikhenna mun ahi. It's a place where you are eternally separated from God's presence. Pathen a kona tonsotna kikhenna hi ahi. Tahsa le lhagao kikhenna hi thi khatna ahi. Pathen le mihem lhagao kikhenna hi thi nina ahi. Eiho hi veleu hen, abang tengle ilunghem uvin, abang tengle min inoise uvin, abang tengle min eidem uvin, abang tengle min eidalha uvin, abang tengle jat chom chom in hinkho kimangin, loi le gol hoitah tah hon jong genthei nikho tengle eidalha uvin ahi. Ahivangin itobangin genthei jongleu hen, ibel diu Pathen aum jeh in, Matthew bung 28 na, keiman vannoi leiset kichai ni geiyin kaumpi jing nauve, ati jeh in, koi jousen eidalha jongle, koimachan eiumpi hijongle, Pathen in eiumpi poupou a le, majority dan a kikila a, ilungmong ahi. Amavang damun meidil a hi, mi jousen nadalhah chungchona jong, nasempa Pathen, nahuhhingpu Pathen, eingailu penpen Pathen chun eidalhah diu ahi. Hiche chu anatna achungnung pen hung hiding ahi. Damun meidil thil kidang sagi ho iseinau hiche chu ahin. Hichun veleu hen, natonsot mun ding hoilai ham? Damun meidil hi lhen thei ham, lhen mo ham, het thei ahi. Abana hin, vangam. Vangam a thil kidang sagi ho seileu hen. Vangam aum hi, the wonder of its existence, aum meimei jong hi thil kidang ahi. Thuphon lekhabu chun vangam thudol aha seiyin, aman asei dungjuiyin mi khat sehseh vangam a um ding aseipon, khopi lentah le mi tamtah umna ding mun in asei jingin ahi. Vangam chu mihem khut a kisa ahipon, hijeh chun chul theilou ding ahi. Vangam sunga chu namtin vaipi umkhom ding ahi. Vangam a chu hospital umpon tin, lhanmol umpon tin, songkul umpon tin, gitlouna, thenlouna, huipi gopi ling kiho jat chom chom umlou ding ahi. Jerusalem thah chu adung avai atun mile 1500 hiding ahin, akibulphuna chu simjou lou sana a kijem sem hiding ahi. Alamlen ho jong abona sana kijem hiding, khopi sunga chu twi thengtah hin twina chu long ding ahi. Nilhah khat hi numei chapang khat apa toh hin walking ache lhon tan. Ache lhon phat in numei chapang nun vanlang hi aven, achunglang avet a le ahsi lha ho jouse vet le hoi asa behseh in, Hepa, van hi atolang bon hibanga ahoi a le, achunglang adihlang pa chu itobang in ahoi tadem, tin adong e ti ahi. If the wrong side of heaven is so beautiful, what must the right side be? Ati. Eihon gasei dingin hiche argument from silent tin lau tin Bible a kijih vang ahipon, van hi ive uvin ahile, imu uvin ahi. Ichan gei ham khat imit imun amu phat na chan imu uvin. Imu nauva ahoi ahoi ahi, lou a loupi ahi. Amavang hiche vangam ato dingin hisap leu hen, achunglang chu itobanga hoi ding hitam. Gari jong anoilang atolang hoi ngailou ahi. Ipi hijongle, in noi jong khu, in noi a ilut a le, nen ahi, atolang chu hoi ngailou ahi. Hiche chapang nu thusei hi, vangam ama gel a chu hiche langa atmospheric heaven ho jouse hi, vangam ato a lah ahin. Hiche ato ban hibanga hoi ahile, atahtah, itobanga nom ding tam tin, asei in ahi. Igel a le, hijong hiding ahi. Vangam kidang dan, anina chun, vangam umdol le chondan, the wonders of its character. Vangam umdol hi seitheilou khop a nom ahi. Paul in ana sei in 1 Corinth bung 2 chang 9 chun, mitmu khalou, na jah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen angailut ho dinga agotsa chengse chu. Mit in jong amu khalou lai ahi, na in jong ajah khalou lai ahi, mihem lunga jong lut khalou lai ahi, anom a nom ahi, tin ahi. Vangam chu thenna mun ahin, bohbeh louna mun ahin, hiko muna chu athenglou kiti poupou khat jong umlou ding ahi. Chonset, aga, gal, kivetdana, kimudana, gitlouna, gentheina, lhasetna, thina, manna, lhankhuh kiti ho jouse, abonchan keiya vangam a chu ana um talou ding ahi. Vangam ilhun tengule eiho hi ivou u kikhel ding ahin, ivou u akikhel jeh a chu, hiche vou chu cancer chu theilou ding ahi. Hiche vou chu diabetes chu theilou ding ahi. Hiche vou a chu thina chu lut theilou ding. Hiche vou van vou chu Pathen in eisempeh u ahin, hiche lai muna chu thina kiti um talou ding ahi. 1 Corinth bung 15 chang 42, 44 a chun, chutobang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, hattah a kikaithou ahi. Tahsa vou kitu ahin, lhagao vou kikaithou ahi. Tahsa vou aum ahile, lhagao vou jong um ahi. Hichun avetsah chu, vangam ilhun phat uleh, ivou u kikhel intin, ihinau kikhel intin, tulai a natna satna ho aboncha, khat na khat chan jong eilhunkhum talou diu ahi. Athumna chun, vangam Pathen laltouna loupina, the wonders of the throne. Vangam a laltouna Pathen loupina veleu hen, vangam a athupi pen chu sana le dangka hilou ding ahi. Vangam a athupi pen chu the presence of God. Pathen amatah aumna mun chu athupina hiding ahi. Jesun ana sei a chun, John bung 14 chang 3 a chun, keima umna a chu nangho jong naum theina diuvin, keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. 23 a chun, mi eingailu a chun kathu anit ding, chule kapan ama chu angailut ding, chule ahenga chu kahung uva, ama chu kachenpi dingu ahi. Pakai Jesu Christan asei chu, vangam a dinga chu nangho kahung pui diu, ichenkhom diu ahi ti ahi. Mun thupi tah a kholgam la iche teng uva le, umden ding ilung ajan ahi. Five star hotel a gageh kha hon jong nom kisa ding ahi. Korea kahepoi, America kahepoi, ahilou jongle hoilai lai kahepoi, gam nom nom a che ho dinga jong nop ahi. Amavang, iche vang uvin hilai mun a chun, thina jong umin, dammona jong umin, veisetna jong um thothouvin, lunghel puldouna jong um thothouvin ahi. Ahivangin vangam ilhun teng uva le, hichelai vangam a chun Pakai Pathen chun, hungin, nanga dinga kasemna mun ahitai, tia eina lamto diu ahi. Tun hoilam khat a iche vang uvin, visa inei uvin, hilai muna chu phat bih khat kah bou kium ahin, aman kipen, sum tamtah lut ahi. Revelation bung 21 chang 3 a chun, chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan, veuvin, Pakai chenna chu mihemte lah a hung tai. Chule amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Revelation sei dungjuiyin, Pathen amatah hi mihemte lah a cheng ding, chenkhom nom ding ahi. Vangam a loupina hi sana dangka um jeh ahipon, Pathen toh ichenkhom diu, Pathen toh iumkhom diu hi aloupina hi ahi. Alina chun vangam a kilamtona kidang, the wonder of heaven's welcome. Vangam nikho teng le hin, leiset a igel sang uva chungnung joh a, Pathen le vantil ten eina lamto diu ahi. Luke lekhabu ivetna le hin, chapa vahmangpa thudol a chun, ahivangin apan soh ho jah a, pon phapen tah galadoh lojun, silpeh un, chule khutjem akhut a bupeh un, chule kengchot sepeh un, chule bongnou kivah thao chu hinlauvin that un. Chule neu hitin, nomsa tah in um u hite, ijeh inem itile, kachapa thisa hing kit ahin, amangsa kimu kit ahi, ati. Chuin nop abol pan tauve. Revelation bung 21 chang 4, chule amit cheng uva, amitlhi chengseu athih ngim ding, chule thina umtalou ding, chule lhasetna le kana, chule natthoh gim umtalou ahi. Thil masa chengse chu kitolmang soh ahitai. Kipa um di dan dan chu tulai in Miss Universe, Miss World, Miss Good ive uvin ahi. Ivet teng ule khun ahung kiphong, ahung kiphong uvin. Mi 10 hung kilhengdoh a, mi nga hung kilhengdoh a, achaina thumam khat hung doh khu. Hung kigol u le khun. Judge ho ti daham, ahilou le langa mopo hon phondoh den got u hin. Tua hi, hiti, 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 hi, tia phon uva. First runners up, second runners up, bon an phon jeu phat le khun. A Miss World ding nu pen chu kivat teng le. Mi jouse khu tah khu kive jeng hin. Ale amun ho khu tah dip kidop liu ama hin. An phondoh phat le khun. Achang penpen nu khu aum ji jong ahet lou hi. Chuphat le khun hung nuiya, hung kipah a, amitlhi pul ahi. Ipi jeh inem itile ama chu achan dinga jong kilom asah behseh ji lou. Loupi kisa val, nom asah val, kipah val ahi. Vangam ilhun phat u le eiho jong, vangam a Pakai in eisempeh nau mun hi, nom isah uva, ama cha hi teng le, ama mel imu phat le, kachan dinga lom hinlam Pakai tia, imitlhiu jong long thei dingin aumin ahi. Hiche mitlhi lonna ho jouse jong Pathen in, imit uva kona aboncha eitheh hulpi diu ahi. Eiho jouse vangam ilhun phat u le, ache masa ho jouse toh, vantil toh, Pathen in ibonchauva hi eina lamto diu, kilamtona loupi tah ina chan diu ahi. Angana hin, vangam a um ding ho hi, kidang ho hi diu ahi. The wonders of who's there. Upa tah khat hin hitin thu aseiyin ahi. Kachapan laiyin vangam a hi sana le dangka um dingin kagelin ahi. Chomkhat jouvin kasopipa khat ahung thin ahile, vangam a hi kasopi jong um dingin kagelin ahi. Chomkhat jouvin kahung che che uva ahile, kasopi ka u kanao tamtah ahung thi tan. Achaina in kachapa thi. Kachapa ahung thi tah chun, vangam chu sana dangka umna, kasopi ho umna, chule kagoulu penpen umna ahi tin kahin gel e ati ahi. Hitichun phat ahung che chen ahile, kangai cheng Pathen mi chacha ho jong tamtah athi phat in, vangam a hin kei a dinga kangailut chacha Pathen eikoipeh na mun ahi. Leiset a kagol ho sangin, vangam a kagol ho atamjoi tin kakitilkhou ve ati ahi. Atahbeh ngunin, tuin gel tem leu hen. Achesa nikho a ngailut um tahtah pi le pu te, u le nao te, aji te, acha te, jat chom chom ache masa ho jouse, vangam a inga diu ahi. Eiho jong iche phat le vangam a hi, sana dangka toh, Pathen toh, i u i nao ache masa, inna nei ho toh, i umkhom diu ahi. John Newton chun vangam thudol a asei chun, thil kidang, mi chi thum akidang um ding ahi. Khatna chun, who's there? Vangam lut ho. Anina chun, who is not there? Vangam lut lou ding ho. Ginchat tahtah lut lou ding tina ahi. Thumna chun, the fact that I am there. Ama aum chu kidang kakisah ding ahi ti ahi. Vangam ilhun phat u le, Mi tamtah imu diu, kidang ding ahi, vangam ilhun phat uleh, ginchat tahtah jong anim lou maithei ahin, vangam ilhun uva, kidang isah pen diu chu, eima vangam a i um thei pa chu, hung hi ding ahi. Eiho hi mi ijat ham khat, leiset a hi vaichat pumpum a hinkho kichai ding ahitai. Ajeh chu ahao ding kiti le, mihao ho toh kitekah lou, hoiya ba eiho ihao diu ham, ahi tia thidan ding jong kium ahitai. Dammona nei a, thin natna, kal natna, ahilou le diabetes natna nei pumpum a thidan ding jong um diu ahitai. Ahilou jongle sum le pai dinmun a lhasam tah a thidan ding jong um diu ahitai. Meithai hina a, mipa hina, chanu hina, nungah gollhang hina, thidan ding jong tamtah um diu ahitai. Amavang iti thi jongle chun vangam a vang chaga nahi talou ding. Vaicha pumpum a thi jongle chun vangam a ahaopen nahi ding. Ahilou le dammo veisetna nei pum a thi jongle chun vangam a dammo veisetna nei talou ding. Loi le gol haolou pen hijongle chun vangam a vang loi le gol tamtah nanei ding ahi. Min nanoise pen a hiche pumpum a chu nathi den tah hijongle vangam a vang koimacha nanoise talou ding ahi. Ajeh chu ichenna diu vangam hi mun kidang loupi tah ahi. Agupna chun vangam a umlou ding ho kidang dan, the wonder of who's not there. Bible a kimu dungjuiyin vangam a hi mi jouse umlou ding ahi. John 14:6, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa koma alhung poi. Revelation 20 verse 15, chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh louse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi. Nei le gou neilou puma jong vangam lut thei ahi. Vaicha puma jong vangam lut thei ahi. Melhoilou puma jong vangam lut thei ahi. Service neilou puma jong vangam lut thei ahi. Amavang Jesu jaolouva vangam kilut theilou ahi. Hichun vangam a hi koiho tabang ana umlou ding ham iti ahile, Jesu neilou ho, Christa hinna neilou ho, penthahna neilou ho hi vangam a ana umlou diu ahi. Ajeh chu eiho vangam ilutna dinguva Jesu min tailou, min danga min dang khat jong umlou ahi. Asagina chun mi tamjon kigotna aneilou ahi. The wonder that more don't prepare. Mi tamjo hi kigong lou ahi. Vangam le damun aum vangin, vangam hoina aum vangin akigong lou tamtah um ahi. Tulai a kalunga kilang khat chu ipi ham tile, vannoi leiset in nam lentah khat na president ham khat in kipang henlang, nampi kisemdoh henlang, amavang eima kisemdoh da le ipi aphachom da o. Society khat na, jalang hinkhoa civil society organization khat ahin, lamkai in kipang henlang, mi tamtah ga kithopi henlang, ga kisemdoh henlang, amavang eima lhagao hinkho ana kisemdoh hile, akivangse ahi de ti hi kan gel jin ahi. Hiche seijeh uvin nam lamkai hilou ding, social natoh lou ding iti nau ahipon, amavang chu thil dang tamtah boipia, eima lhagao hinkho ana boipi kha lou ding hi eiho dinga da um pentah hiding ahi. Vangam lhunna dinga mi tamtah kigong lou hijongle, eiho vang akigong thei ihiuvin. Tonsotna hi eihon hinkho imanna diuva hin tuni hi phat lhen pat ahi. Natonsot mun ding hoilai ham tia chun, damun meidil akidan dan sagi veuvin, vangam akidan dan sagi veuvin ahi. Hiche chungchon ahin, vannoi leiset ahin, thil kidang sagi umin. Hiche chu abona explain bolna dingin phat hung lhom intin, asagi chun hin sei jeng kati. The Great Wall of China, China muna um ahin, Machu Picchu, Peru muna um ahin, Roman Colosseum, Rome a um ahin, Taj Mahal ahin, India gam a um ahin, Christ the Redeemer statue, Brazil a um ahin, Petra, Jordan a um ahin, Chichen Itza, Mexico a um ahin. Hitiho jouse vannoi leiset a mihon vote abol uva, ancient seven wonders of the world umin, modern a dinga hi 2007 kahet kit lou a le vote ana kibol a, vannoi leiset a aloupi pen, akidang pen sagi kilhengdoh ahin. Hichun avetsah chu vannoi leiset a hicheho jouse sanga loupi jo umpoi. Na in jong chu sangin aloupi poi, nagam jong, nakho jong, nahina jong hicheho sanga loupi jo umpoi tina ahi. Ahivangin hiche lai mun ho hi thanop um e, gavet thei ahi, gakive le chonset ahipoi, vet thei ahi. Gave jongleu hen hilai mun ho jong nopna um deh poi, hilai mun ho jong kal a hegelna mun thei ahi, hilai mun ho jong gilkel dangchah um ahi, hilai mun ho jong chu tonsot mun hilou ahi. Hia chun First Peter bung 2 chang 11 chun ipi asei em? Ngaitah te ho, nangho mi gam a cheng le kholjin nahiuve. Hebrai bung 11 chang 16 chun, ahin tun amahon chuche sanga phajo, nomjo khat atup u ahi, hichu vangam ahi. Better country, gam phajo, nomjo atup u ahin, hichu chu vangam ahi, ti hi aseina ahi. Hichun avetsah chu vannoi leiset a thil kidang sagi um jongle, vannoi leiset hi ikholjin nau ahin, hiche sanga loupi jo tup ding hi Bible a Pathen miten ana gelsau ahi. Vangam hi akigong ho dinga mun ahin, damun meidil hi akigong lou ho dinga mun ahi. Damun meidil a che ding ho hi Pathen tahsan lou ho hiding ahi. Damlai sunga Christa hinna nei ho jouse hi athi nung tengle vangam a che diu ahi. Chuteng chule chun vannoi leiset a ahinkho man u hi, ahinkhoa dinga anommo penpen hiding ahi. Ajeh chu vannoi leiset a ahinkho man sanga chungnung jo nopna loupina ato ding ahi. Damlai sunga Christa hinna neilou ho jouse hi athi jou tengule damun meidil a lut ding u ahi. Hiteng chule chun ahinkho lhung kei uva hinkho nom penpen chu leiset a ahinkho man u hi hiding ahi. Ajeh chu damun meidil chu leiset sanga chungnung jo a nommo jo le genthei hahsatna umna mun jo ana hiding ahi. Hiche leiset hinkho hi itonsot lou muna ilhan nom le ilhan diu ahi. Damun meidil ilhan nom le ilhan diu ahi. Chujongle vangam ilhan nom le ilhan diu ahi. Chea chu John bung 3 chang 36 a chun, chapa tahsan chun tonsot hinkho lou anei hin, atahsan lou vang chu gaosap chang ahi ti chu eiseipeh u ahi. Damun meidil a thil kidang sagi iveuvin, tuni jingkah in hoitah in gel utin, chena thei hinam ti veu hite. Vannoi leiset a ima jouse imuvin, gam hoina jong isei nauve, amavang eiho dinga mun det ahilou chu iseiuvin, ichen jou diu hinam, kum 200 bon hing lou dinga. Hoitah in gel utin, vangam loupina sagi imuvin, tun hinkho man dan u, ilhen u adih ahile, vangam a iche diu, ilhen u adih lou le, hiche damun meidil a iche diu ahi jin. Tu jingkah phat in, nalhunna ding mun, hoilai mun ham, hoitah in gel in tia, ikihoulim u toh lhonin, isei jouse u hi Pathen in ilungthim cheh uva thu seiyin tin, Pathen lungdei a hinkho iman nau, Pathen lunglhaina banga hinkho iman nau, khonunga ichenna ding mun u, phatecha ikilhen theina diuvin, Pathen in iseidoh ho jouse u bonchan phatthei eiboh peh tauhen.